Proovige nimetada see värv, millega on kirjutatud kohe ekraanil ilmuvad tähed. Olete valmis? Ilmselt läks katse lõpuosa päris keeruliseks. Kohe selgub, millised vaimsed protsessid omavahel võistlema hakkasid ja mida see katse ütleb meie aju kohta. Sellise klassikalise stuupi katse tulemuste põhjal arvati pikalt, et suure harjutamise tulemusena on lugemisprotsess ajus väga efektiivne ja kiire, nagu neljarealine kiirtee. Värvide nimetamine on aga vähem treenitud ja aeglasem, pigem nagu auklik kruusatee. Kui sõna ja selle värv on erinevad, peame üritama kiiret lugemise protsessi pidurdada, et värvi nimetamise võrgustik jõuaks vastuse andmiseni. Uuemate katsetega on leitud, et protsesside automaatsusest hoopis olulisem on see, kas ehitab küsimus ja antud vastus on sama tüüpi. Näiteks on loetud sõna väljaütlemine sõnana kiirem kui värvi nimetamine, sest silmadega nähtud värv tuleb enne vastamist ajus sõnaks tõlkida. Aga nähtud värvile näpuga osutamine on jällegi kiirem kui maha loetud sõna puhul vastaval värvil osutamine, sest nüüd tuleb hoopis sõna enne ajus ümber tõlkida värviks. Seega, vastamisaeg pikeneb hoopis ümber tõlkimise, mitte pidurdamise tõttu. Proovime katse tagurpidi versiooni. Näidake ekraanil näpuga sellele värvile, mida loetud sõna tähistab. Nagu näha, sõidavad tegelikult mõlemad protsessid piltlikult kiirteel. Kuid ühe tingimuse jaoks on teel ka tollipunkt, mis võtab veidi hoogu maha ja külvab segadust. Selle lihtsa ülesandega võib legendi kohaselt tabada isegi spioone. Näiteks agent, kes valetab, et ta ei oska vene keelt, näitab taolise venekeelse testiga ometigi pikemalt reaktsiooni aega kui selle keele mitte oskaja.